Bonsoir à tous. Donc on est ici ce soir pour célébrer et fêter le travail d'Objet Disque, qui est une petite maison d'édition de musique indépendante, de vrais passionnés qui font du bon boulot et qui ont eu la délicatesse de me proposer de sortir une compilation de mes titres en format physique. Et j'en suis reconnaissant à Rémi jusqu'à mon dernier souffle. Il est d'une gentillesse incomparable, d'ailleurs, depuis ce soir. Là, je suis arrivé esselé et il m'a recueilli dans la paume de sa main gauche, comme un jeune cormoran. Je vais commencer par une chanson de circonstance. Retrouvons-nous ce soir si tu veux. Une nouvelle saison arrive et le ciel est bleu. Es-tu prête ou encore un peu inquiète? Tout va bien. Comme au paradis, je vole et je ris. Rejoins-moi ce soir, on fait comme on a dit. Es-tu prête ou encore un peu inquiète? Tout va bien. Je reviens. Tout va bien. Tous les deux, nous avons tremblé de douleur et de peur. Je ne te demande pas d'oublier. Voilà mon cœur, tout est écrit. Je l'ai égaré, alors viens ce soir. Es-tu prête ou encore un peu inquiète? Tout va bien, je reviens. Il y a d'autres musiciens dans la salle, mais je ne sais pas si ça fait pareil pour vous, mais la première chanson, c'est quand même toujours très difficile. Cette chanson s'appelle « Ne l'avais-tu pas deviné ?» Quand j'étais face à la montagne, que je m'étais trop aviné sous ces horizons de campagne, ne l'avais-tu pas deviné? Quand je vivais dans la nuit rouge, idée morbide et obstinée, un océan où rien ne bouge, ne l'avais-tu pas deviné? Tu m'as parlé de la tempête à laquelle on m'a destiné.
folle que je répète, ne l'avais-tu pas deviné? Ma vie appartient à ces zones, face à la ville illuminée, face à la forêt et la faune, ne l'avais-tu pas deviné? Je n'aime que les promenades, les bords de mer abandonnés, au pas d'existence nomade, ne l'avais-tu pas deviné? Ma vie est faite de serrages, ni soumise ni raffinée. Je voulais habiter l'orage, ne l'avais-tu pas deviné? Ne l'avais-tu pas deviné? C'est l'anniversaire de Martine ce soir, alors j'aimerais que tout le monde dise « Bon anniversaire Martine », s'il vous plaît. Cette chanson s'appelle « Seule la terre ». Je suis l'idiot, le dernier chiot d'une portée qu'on a ratée, trop tendue, j'ai rendu. Je suis amer face à ma mère, ensablé, on m'a câblé au rivage, vois ma rage, vois ma rage. Je suis râleuse, je suis galeuse, solitaire, mais seule la terre jugera et purgera. Je suis maudit dans ce taudis, je suis colère, vois mon salaire, je suis plume, je résume, je suis feu, je consume. Dernier chiot, on m'appelle.
sortant du grand couloir, sans le vouloir. Interpréter une chanson à propos de son père. Quand j'étais enfant, je ne disais rien, mais je comprenais et je savais bien. Et aujourd'hui encore, je me souviens de ces mots louches qui sortaient de ta bouche. Pendant trop longtemps, je ne bronchais pas, mais je rêvais à l'intérieur. Ce fut un long combat, heureusement pour moi. J'avais mon papa à ses côtés, tu étais bien embêté. Grand-père, tu m'indignes et tu me fais honte. Je ne veux plus entendre ce que tu racontes. Ton histoire à toi, c'est tout ce qui compte. À côté de toi, on est trop à l'étroit. 30 ans de soupe froide, 30 ans de soupir, voilà le temps qu'il faut pour apprendre à en rire. Voilà le temps qu'il faut pour se voir écrire une chanson par son petit garçon. Quand j'étais enfant, je ne disais rien, je comprenais et je savais bien. Et aujourd'hui encore, je me souviens de ces mots bêtes qui sortaient de ta tête. N'oubliez pas qu'aujourd'hui c'est le disquaire day. Il y a beaucoup de disques à vendre sur la table à l'entrée de la pièce. Rémi fait un travail formidable. Cette chanson s'appelle De lendemain en lendemain. J'étais un enfant maladroit, bien trop sérieux pour mon âge. Victime de cerveaux étroits, j'en ai gardé tout le courage. Tout le courage.
comme dit-on dans une église. Je me mis à gueuler très haut, je ne lisais que des bêtises. Que des bêtises. De lendemain en lendemain, de lendemain en lendemain. J'étais un enfant silencieux. Je suis le même par moments. Je savais les gestes gracieux et la parole douce qui ment. Oui, qui ment. Oh, de lendemain. J'ai écrit cette chanson en rentrant de vacances il n'y a pas très longtemps. Je voulais y célébrer une amicale fraternité. Parce que je déteste les bilans en plus. Les bilans de santé, tout ça. Il n'y a qu'une chose qui compte dans la vie, c'est les nouveaux départs. Enfin, en tout cas, il y a quand même une personne dans le public qui était là avec moi. Donc, j'aimerais lui dédier cette chanson. Donc cette chanson est pour toi, Julien. Quand vient le soir, je reste dans le noir à contempler la riche obscurité. Aucune mémoire, j'ignore le savoir, interdit à mon cerveau limité. Sentimental, toujours un peu banal, profite bien de l'instant précieux. J'avance sale, seul et sans morale, et rien dans la vie n'est si délicieux. On va tout reprendre depuis le début, commencer par nous mettre nus, remonter la cascade et le morne des vêtus. Le veux-tu, le veux-tu, le veux-tu? Quand je m'endors, j'y songe encore, et ces frissons donnent un sens à la nuit. Encore un effort fait bouger ce corps, l'odeur de pluie s'invite dans nos vies. Ça me rappelle
mes vieilles idées sont bonnes à jeter. La nuit est belle, jeune sans en elle, rien de tout ce qui me faisait hésiter. On va tout reprendre depuis le début. Commencez par nous mettre nus, remonter la cascade et le morne des vêtus. Lève-tu, lève-tu, lève-tu. Cette chanson est pour Manuela. Elle est extraite de mon dernier EP qui est disponible sur Bandcamp. J'entends pas grand chose, mais... C'est pas grave. Cette chanson s'appelle « Montre combien ». Combien tes yeux sont durs, je suis seul à m'y rafraîchir. D'autres n'en ont pris la mesure et n'ont pas su s'y réfléchir. Montre combien tes yeux sont durs. Y oublier craintes anciennes, y perdre enfin toute mémoire, attendre ici. Que la nuit vienne, montre combien tes yeux sont noirs. Y oublier craintes anciennes. Certains sont venus pour voler et voulaient y faire une pause. Tu ne les as pas décollés. Montre combien tes yeux s'imposent. Certains sont venus pour voler. Certains y ont vu des promesses et d'autres n'ont rien su y lire.
Montre combien tes yeux se blessent, montre combien tes yeux délirent. Certains y ont vu des promesses, et montre combien, montre combien. Montre combien tes yeux s'éclairent, et combien même on y décèle ni les horreurs, ni la colère. Montre combien tes yeux m'appellent, montre combien tes yeux s'éclairent, et montre combien. Qui est dédié à tous les musiciens. Pas le temps de composer, plus le temps de se reposer. On va te voir exploser en plein vol comme une bombe. Et faire carrière, c'est creuser sa tombe. Faire carrière, c'est creuser sa tombe. Des comptes à rendre, on te demandera de savoir te vendre, et tout juste le temps de comprendre. Tu verras, ça y est, tu tombes. Et faire carrière, c'est creuser sa tombe. Faire carrière, c'est creuser sa tombe. Tu seras bien malheureux, même en faisant des envieux. Ils voudront voir de leurs yeux le jour où tu succombes. Et faire carrière, c'est creuser sa tombe. Et faire c'est creuser sa tombe. Quand certains prennent de l'âge, d'autres perdent tout courage, et personne ne surnage au milieu de cette hécatombe. Et faire carrière, c'est creuser sa tombe. Faire carrière, c'est creuser sa tombe. Oh oui. Je me rends compte que en fait, j'ai écrit une chanson en rentrant de vacances. En rentrant de vacances où je parle de se mettre nu. En fait, j'avais déjà écrit une chanson en rentrant de vacances où je disais on se met nu. Donc je vais la jouer, comme ça il y aura une. Et c'est la première fois que je la joue en public. Je l'ai composée sur une plage de Martinique. Et je suis pas tout à fait sûr. De retrouver. Si. Donc cette chanson s'appelle Radio Bâtiment Martinique. Elle est sur le CD Vous arrivez trop tard, qui est en vente sur la table à l'entrée. Un magnifique objet disque. Je suis venu pour vivre, je suis venu tout nu.
toi et les plages de ton pays pour sécher mes larmes. Cette chanson s'appelle Vertige. L'équilibre, je m'y soumets, je m'y plie. Ami, regarde, la voix est libre. Le vertige est ma maison, un semblant de territoire, mouvant toujours et sans raison, tout le matin et tout le soir. Le vertige m'accompagne dans toutes mes aventures, dans les villes et en campagne, mémoire pleine. Je m'y soumettrai comme un chien. Je
l'ai vu s'en aller parfois. Mais à la place, je n'ai rien. Vertige est mon seul ami. Je n'ai jamais su l'équilibre. Je m'y soumets et je m'y plie. Ami, regarde. La voix est libre. Personne n'a offert une bière à ma mère. Okay. Faut réclamer, hein, c'est ton anniversaire, hein, t'as le droit. Hein. Cette chanson s'appelle Au sommet. J'étais face au vide, au sommet, guettant l'écho, guettant ma chance. On m'a fait descendre désormais. Je ne quitterai plus la France. J'avais les plus belles femmes du monde, toute la ville nous aimait. Malgré une jalousie profonde, dont je jouissais. Au sommet, c'est la famille que l'on fâche et tous les crimes que l'on commet. J'étais devenu bien lâche. Je me contentais du sommet. C'est tous les amis que l'on perd et qu'on ne reverra jamais. J'avais perdu tout repère. Autre que le sommet, thank you.
J'ai repris une vie normale. Personne ne me reconnaît. Le goût de l'eau est sans égal. La moque trio et Perriot.